Pozdrawiam Was ze Greifenberga na Dolnym Śląsku. Jedni tu piszą w komentarzach, ja tu używam niemieckich mianów, no ale takie było pierwotne miano tego miasta, Greifenberg. Dopiero po roku 1945 Gryfów, no jest to nawiązanie do nazwy Gryfów Śląskich, dzisiaj się to mianuje, no ale pierwszy Greifenberg, miasto lokowane w połowie XIII stulecia. No i tutaj kwaterujemy, tutaj jest nasza baza, no dzisiaj srogo zima, rano było -6, dzisiaj troszkę trochę cieplej, no ale durś suje śniegiem, durś śnieży. Tutaj mamy Rathaus, widzicie, to jest nadbudowa. Jakże czytał historię, na takiej tabuli nie było to szajbnięte, no ale myślę, co w roku 1945 to zniszczyli. No i jest to małe miasteczko. Mamy jeszcze kościół, tam mamy kaplica Szawgoczów. Niestety jest zawarte, kościół jest zawarty, to już nie uwidzimy tego. No i chcę Wam życzyć szczęsnego nowego roku, co by my się widzieli zaś na rajzach. W Greifenbergu na starym Kirchhofie mamy ewenement. Denkmal ruskich wojaków z roku 1813. Bronili oni Greifenbergu przed napoleońską nachodnicą. Wtedy Rusy i Prusy były razem w komitywie. Ja, no to jest ewenement. Szajbunki po niemiecku, tabulka, co to upamiętnio. Ja jeszcze muszę roztopić, rzeknąć, co farby Greifenbergu to są ukraińskie farby. Genau, modry i złoty. Kupnijcie sobie też do wapienia Greifenberga. Też je zwiedowny. I nie ma dolnośląskich farbów, a górnośląskie my powiedzieli. Złoty, a modry.